Bismillahir Rahmanir Rahim. Kaladai Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtaram báiyain bála asó buli óre. Cúkuriya. Bóut báiyain de hóbor hóbor tuli aiccó. Añárar alem ulama báiyain, mastor báiyain de bóut koumor mutallek, koumor halotor mutallek onora hotábattá hoi aiccó. Allah subhanahu wa taala bekkúnore jazaye khair do mor báiyain. Hás gorí Arkanor halot eriya. Yián tu ziyán añí icára diya, Borma nebi ókkol dehót diya. Iín de asé hás gorí Arkanor mutallek DMG media ttu legedde. Mog bagi ókkole kobza gorí raikké de zaga. Mog bagi ókkole kobza gorí raikké de cóor ókkol. Thandwe Gua, Yampi, Sanda Gua hoódde cóor yián, ar Rampri hoódde yián, ar Pokto, ar Maungdo, hás gorí Maungdo yó hoiyé. Ei cóor iínor maze bóle fanir laine, doriyar laine de asé, Borma nebi ókkol de asé, beca beci sása mana loiyóre de asé, ítara aza gorér engor. Báiyain de buzó fán abbar hoóir. Mog bagi ókkole kobza gorí raikké de cóor ókkol, diyan ekkánar nam diyé, Thandwe hoóde Sanda, Gua hoóde Gua cóor hoóde yián, Yampi hoóde Rampri eriya, baade Pokto ar Maungdo. Ei cóor iínor maze hoóde doriyar laine Borma nebi ókkol, hókumotor, militari hókumotor Borma nebi ókkol de asé, beca beci sása mana ókkol cókti loiyóre de asé ítara, héçe lokcá ókkol gorér, hórkot ókkol gorér, en hoiyóre likké. Ere link ó asé, zará Burmese fori zano, onora golile de asé, detail ere buzí faribá aró. Halot de asé, mumikká hondilla hoóde yián Allahu alam. Ehón to Mog bagi ókkole ebbare tará hókumot fai giyé fán, tará de asé, hé, héçe de asé, ítara parliament banar, komiti banar, iskul ókkol kúli diyé, duniyare de asé dehár. Ódinna ziín de asé, añí ekkán ere video dilam goto hailla. Hoóde musolmanor maiyafuainde, hoóde iskulla maiyafuainde, ítara de asé Mogor diba nengando tecíng asé. Íba forer, mani tarálla buli de asé, añára honó forók no gorí, zat dórmo forók no gorí, añára zendilla tará yendilla, engorí añára salai loi zair, wagaira wagaira duniyar muúntu de asé bálai ókkol dehár, hotá buzón né? Tóile ar dhákottu militari hókumot de asé Arkanore yar age zendilla hoiyé, 90 din no óileyo, 3 masor bútore no óileyo, 6 mas 1 bosóror bútore óileyo de asé militari ze honó halotor maze Arkanore kobza goríbolla kucíc goríbo. Ei hotá hoitám saidde, bazi ókkol, mara háibo de hín ódode Rohingya. Yar age yó ódode endilla añára onora bekkúne dekí, fura duniyai dekí, dini torfóttu mara há de hín ódode Rohingya. Militari maille yó Rohingyare mare de, Mog bagi maille yó ódode Rohingyare mare de. Buzón né? Te ehón halot dini torfóttu de asé, ar baró de asé, beci sokto maramari óibar militari ókkolor maze Arkanore kobza goríbolla saibo, Maungdo, hás gorí Maungdo hoiyé. Iín de kobza goríbolla saibo, héçe Rohingya ókkol asé. Buzón né? Mog bagi de tará zaga tará zaibo goi. Moribo de hín ódode Rohingya. Buzón né? Te beci afsúsor hotá. Baki yar age de asé Amerikar maze UN Assemblyr maze boithok óil. Boithok óibar agottú de asé mas 2 mas agottú lóti elan goijjíl de UN Assemblyr torfóttu Rohingyalla honó ekkán solution nelaibo. Hatta ICJ court-ottu de, héçe de asé ítara appeal fúnai dibo, result tará fúnai dibo. Wagaira wagaira hoil. Saidde hín ekkáno kessú ói no faiyé. Zok de fúnai dibo, aijjó de asé UN, indi ítara bekkún demand ókkol raikké de, Rohingya fuain zine de asé hotábattá hoiyé, UN Assemblyr maze. Ítara de asé Rohingyare Mog bagi, arekbar Mog bagi ókkole de asé zulum gorédde hín document sobut sáte dehái dibo. Lekin UN Assemblyr torfóttu aijjó honó ekkán hínor mutallek kessú hoiyé de dehá no zar. Te ere bútore bútore arekkán zinis dekír tará no hoileyo, ódode Mogore de asé Arkanor maze Mogor hókumot banai di, Rohingyare héçe tuli dibolla de asé, endilla ítara plan híba loi de endilla dehá zar mor kiyale, ítara de asé appeal hín to no fúnaibo, ítara appeal híyan gorí deháibo de ekkuare. UN mili, UN Assembly, diba UN torfóttu, Amerikar torfóttu, diba politics loiyóre de, iya gorí diba ariye. Laini bella, ei laini hoiddúa. Ítara hámica Mogoré de asé support gorí za. Buzón né? Toi Rohingyar murubbi ókkol de asé, añára Mogor loi milito óiya, Moge zulum gorér de yían añára buzdar ki no fari, Moge añára no milar de na. Añárattú de Mog loi milito óiya, Rakanor maze zedún koum asé, bekkún loi milito óiya Rohingya koum. Yían óilde asól hotá. Moge Rohingya sára Arkanor kessú, Arkan banai no faribó, Rohingya yó Mog sára Arkan banai no faribó. Buzón né? Tóile ei hísabe duniyaiye de asé Moge Arkanore kobza goijjé hísabe, duniyaiye de asé Mogore Arkanor hókumot hoiyóre accept gorí, TMF gorí baade Rohingyare de asé Mogor átor maze nenganda banaiyóre tuli dibo, héndilla ekkán cokkor tará loi de héndilla dahá zar. Te arekkán hóbor maze uçí aiccé de aijja hoilam de, hóde Arkanor mosolare otún fán hál no óibo, Mogore, Mogor yián dec buli hoi, Mogor state buli hoi, yián Mogor gán Mogore diba foribó, Rohingyar gán Rohingyare alok gorí diya foribó. Buzón né? Cóoror nam no ólo, Rohingyar gán Rohingyar alok óile tar mani Maungdaw, Buzidong, Rasidong, zeén yar age Meyu Karang accíl, yián Rohingyare, Rohingyare hás gorí Rohingyar namot diya foribó. Mogore Mogor de, yar ukkiyar ki Mogore diya foribó, alok gorí diya foribó. Mog loi milai, Rohingyare milai dile de asé, óde óde Arkanor maze fosad no foribó, en hoiyóre hóbor Arkanor maze uçí aiccé aijja. Añí onarare ede torjoma gorí dibolla foroz no óibo, ekkán duwa di maze así buli, buzón né? Tóile iín honnán loitam. Ere beci bák de asé, mani diler age diriya. UN Assembly torfóttu zennán de asé, UN de asé gorí aiyér, Amerikar torfóttu gozona gorí aiyér, Rohingyar murubbi de ere asé. Ítara Mogore de asé, Arkanor hókumot hoi tarare TMF gorí di, Rohingyare de asé, hámaha Mogottú Rohingya hoi maniyore gosa foribó. Endilla gorí zadde, endilla dehá zar, buzón né? Ere, ere UN Assembly maze boitók boiccé, ere ítara de asé, hon ekkán result fúnaibo hoil, iín no fúna. No fúnonor mani ki? No fúnaibo añár buzá mozin, ítara no fúnaibo né? Ítara direct ham gorí deháibo de. Yián óilde siyasotor paaror hotá ya, buzón né? Te ar dhákottu, Rohingya ókkol, añára hát bóut diyóre sai dene faijjum, ite hók loi dibo, ite en gorí dibo, ite de asé, maribo, iín añára sai dene faijjum, bazi ókkol, buzón né? Añárattu Rohingya koumottú musolman hísabe Allah de Allar nobi hoiyé de goijjé de torikar uore aiyóre ducmon ókkol loi lorat táka foribó. Buijjó né? Ítarare fitto di no faijjum, mouka di no faijjum. Buijjó né? Mouka dile hínor zil lamba ói zaiboi. Rohingyare de asé háte tula dibo de. Ek dhákottu añárattu mariyóre tong gora foribó, zen tará mojbur ó. Mojbur ó, buzón né? Ere bout maronor zoriya bout kessú óiye de endilla dehá zar, buzón né? Ek dhákottu añárattu marai foribó. Politics loi zará kélar gorók, añára híyano mano híya. Híyano añára mano híya. Añára hono Rohingyar dec hoiyóre alok goríbolla saidde no. Arkanor maze añctho koum asé de, iín bekkún mili zuli ore age accílam de endilla gorí añára táibolla saidde. Ar noiya gorí añára hók magidde Rohingya ókkole híyano no. Kintu duniyai bekkún zani faijje, buzón né? Tóile ehón hálot muúmikká de asé, hondilla óde yián. Allahu alam. Allah háir gorouk, incállah. Rohingyar fuain, Rohingya koum, musolman hísabe añára moidanor hamore tiya gorí no faijjum. Allaye zaré zodi toufik diye, bazi ókkol jane, male, tiyaye, foisaye, zubane hók adai goró. Wokto ibá Rohingyalla buliyóre geisum, Rohingyalla buliyóre ahéri wokto. Adai gorouk, ibár maze zodi Rohingya kessú gorí no faro, nizor hókore hásil gorí no faro, en hoile fura duniyaittú Rohingyar namo miti zaiboi, Rohingya koumo fura zaiboi, bazi ókkol, buijjó né? Etolla Allaye no gorouk, bazi ókkol, zaré Allaye zodi toufik diye, hók adai goró, ebbere no faille, fañs wokto nomazor maze Allar hañse hát tuli dua goijjó, "Ó Allah, añára Rohingya koumor hókkanore ei zalem ókkolottu hásil gorí de." Arkanor zominor maze onno onno koum asé de endilla, añárar ekkán azadi sáñte solibálla toufik ata gorí de, hoói Allattú fañs wokto nomaz mata foribó, maga foribó. Ar hókor jomaat zennú asé, ibáre Allaye hefazot goríbolla, ibár murubbi ókkol zinda asé, dehór onora gereftari, iínore Allaye hálas gorí de fán, ítara reha gorí dibolla Allar hañse añára hámica dua goijjum, mor báiyain. Ar honó party, bana sirif ARSA no, oinno honó party hók adde hálalir sáñte Allah adde Allar nobiye hoiyé de goijjé de torikar uore aiyóre zodi nizor Rohingya koumor hókolla moidanot lamiyóre juddo jahad goródde óile añára ítarare support gorí zaiyum. Lekin óndilla no, muúntu de asé, gom deháiyóre de asé, fisóttu zaiyóre nizor Rohingyar koumor de asé, zinna tonzim asé, hókor jomaat, ibáre tobah gorí dibolla hé moksudot zodde óile Añára hín honodine kobul no goijjum, fura Rohingya koume kobul no goribo. Ítarar uore Allaye laánot, Rohingya koume laánot beci goijjé né. Héndilla kelling kecce dilor maze héndilla moksod loire no zaiyo. Hé? Allah de Allar nobi hoiyé de, goijjé de torikar uore aiyóre nizor Rohingya koumor hókolla zodi moidanor maze lamiyóre Bangladecor kule no, border no, Bangladecor robar baganot, sá baganot héçe no. Moidanot zaiyóre ar zai zendilla juddo jahad gore endilla goródde óile, kúlasa nizor sáte, mui óite loi fura Rohingya koum onorare support goribo, salute goribo, buijjó né? Allah bekkúnore hók hán buzi, hók ham goribolla Allah toufik ata gori douk. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.